Merhaba sevgili anne ve babalar. Yeni bir maceraya hoş geldiniz. Hayatınızın en özel günlerinden, haftalarından, aylarından oluşan bu süreçte bilgi sahibi olmanız sizlerin daha rahat bir gebelik geçirmesini sağlayacak. Belki ilk gebeliğiniz heyecan dorukta, belki 2, belki de 3. Sonuçta cennetten gelen ay parçası ailenize katılmaya hazırlanıyor. Daha küçücük de olsa o sizin bir tanecik yavrunuz. İnşallah sağ salim kucağınıza alacağınız günleri tez vakitte görürsünüz. Hatıra olsun diye yoruma hissettiklerinizi yazabilirsiniz. Yıllar sonra yine yavrunuz büyüdüğünde yorumu ona gösterirsiniz. Merak etmeyin, bu kanal süreklilik arz edecek. Gebelik, bebek gelişimi, çocuk gelişimi ve popüler psikolojiye dair konular ile ilginizi çekmeye devam edeceğiz. Konumuza gelecek olursak bu ay 1. ay. 1 aylık gebelik videosuna hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu ay bebeğinizde ve sizde ne gibi değişiklikler olabilir? Ne gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bebeğinizin boyu 1. ayın sonunda yaklaşık 1,5 ila 3 milimetredir. Daha çok küçük ama zaten çoğu anne adayı bu sürecin bilinçli bir şekilde farkında olmaz. Bir şeyle kıyaslamak istersek bebeğinizin büyüklüğü yaklaşık bir haşhaş tanesi kadardır. Hamileliğin 1. ayı son regl tarihinizden ortalama 3 hafta sonra oluşan bebeğinizin karnınızdaki yolculuğunun ilk günlerini kapsar. Peki neden regl ile başlıyoruz gebeliğe? Bu bir kolaylık olsun diye verilmiş bir karar. Gebeliğin ne zaman başladığı hiçbir zaman net bir şekilde belirlenemez. Anne adayında yumurtlamanın gerçekleştiği günlerde sperm ile yumurtanın döllenmesiyle zigot adı verilen bir hücre oluşur ve bu hücre bölünmeye başlar. Yumurtlamanın gerçekleştiği günleri ise reglin ilk günü sonrası 11 ila 17. günler arasında diyebiliriz. Bu 28 günlük ortalama bir döngüsü olanlar için geçerlidir. Eğer döngünüz daha fazla veya daha az ise şu formülü uygulayabilirsiniz. Döngü tarihini, yani döngü süresini 2'ye bölün ve çıkan sayıya 3 çıkarıp 3 ekleyin. İşte o günler arasında doğurganlığınız daha fazladır. Devam edelim konumuza. Zigot bölünmeye devam edecek, blostemer adı verilen bir hücre kümesi oluşturacak. 3 güne yakın bir sürede rahme doğru ilerleyerek rahim iç duvarına yerleşecek. Bebeğin tüm vücudunu tamamlayacak 3 katman halinde olan bu hücre 4. ila 5. haftalar arasında embriyo haline gelmeye başlayacak. 5. haftanın başında o artık embriyo olmuş durumda. Embriyo oluştuğunda bebeğinizin organlarının temeli oluşmuştur bile. Omuriliğinin yeri de kararlaştırılmıştır. Embriyonun arkasında dizi dizi oluşan hücreler bebeğin nöral tüpünü, gelecekteki omuriliğini oluşturacak. Bunların en üstünde de beyni oluşturacak olan dokular oluşuyor. Sindirim sisteminde temelleri atılmıştır bu haftalarda. Hamilelikte ilk ay ikiz ve üçüz bebekler ise aynı veya ayrı yumurta ikizleri, üçüzleri şeklinde oluşur. Bir yumurtanın bir spermle döllenmesi sonucu 2 veya 3 zigota bölünmesiyle aynı yumurta ikizleri ve üçüzleri oluşabilir. Birden fazla yumurtanın serbest bırakılarak ayrı döllenmesiyle ayrı çift yumurta ikizleri, üçüzleri oluşur. Hamilelikte 1 ay bebek görüntüsü için vajinal ultrason muayenesi gerekir. Embriyo içinde amniyon sıvısının yer aldığı şeffaf bir baloncukta yüzen bir karides şeklindedir. O baloncuk amniyon kesesidir. Hamilelik kesesi oluştuktan sonra beraberinde bebekte yolk kesesi oluşmuştur. Ancak 1 aylık gebelik muayenesinde bu kese görünmez. Bu kese yumurta kesesi olarak da adlandırılabilir. Embriyonun gelişiminde önemli rol oynar bu kese ve yapısı gereği adeta karaciğer görevi görür. Bağışıklık oluşumunu sağlayan yolk kesesi 10 ila 12. haftalar arasında azalarak yok olur. Kesenin boyu her hamilede farklı olmakla birlikte 3,5 ila 5 mm arasında değişir. İçi siyah görünümlü olan yolk kesesi bebek 8-10 mm boyuna ulaştığında ultrasonda rahatlıkla gözlenebilir. Yolk kesesi gebelik kesesinin duvarına neredeyse yapışıktır. Bebek büyüdükçe gebelik kesesi ile rahim arasındaki koryon boşluk azaldıkça yolk kesesi sıkışarak ortadan kalkar.
Bebeğin ilk oluşum aşamasında anne adayı hiçbir şey hissetmeyecektir. Bazı kadınlar ise çok hassastır ve regl tarihinden önce hamile kaldıklarını anlayıp hissedebilirler. 4. haftaya gelindiğinde bazı anne adaylarında kahverengimsi hafif bir lekelenme olabilir. Bu lekelenmenin embriyonun rahim duvarına yerleşmesi sonucu oluşabildiği belirtilir. Buna ise yerleşme kanaması denir. 1 aylık hamilelik belirtileri kadınlar regl gününün geciktiğini fark etmesiyle başlar. Anne adayları hamile olup olmadıklarını öğrenmek için genellikle ilk olarak gebelik idrar testi yaparlar. İdrar testinde 3-4 haftalık gebelik çıkmayabilir. Ancak bu haftalarda yapılan testlerin bazılarında silik çizgi görülebilir. Silik çizgi gebelik anlamına gelir. Test sonucu pozitif çıkarsa vakit kaybetmeden bir doktora muayene olmak gerekir. Doktor anne adayından kan testi ister. Böylece kanda hamilelik hormonu olan beta HCG seviyeleri ölçülmüş olur. Bu da hamileliğin gidişatı hakkında fikir verir bizlere. 1 aylık hamilelikte beta HCG değeri anne adaylarında farklılık göstermekle birlikte normal değerler 3 ila 426 arasıdır. Her 2 günde bir beta HCG değeri bir kat artacaktır. Bu ilk muayenede doktor dış gebelik olasılığını değerlendirecektir. Dış gebelik en çok fallop tüplerinde, yumurtalıklarda ve karın boşluğunda görülür. Döllenme gerçekleştikten ve embriyo oluşma aşamasından itibaren anne adayının bedeninde hamilelik hormonları hızla salgılanmaya başlar. Gebelikte 1. ayda anne adayının bel bölgesine yağlanma başlayabilir. Bedendeki bu hızlı yağlanma eğilimi bedenin herhangi bir kıtlık olasılığına karşı önlem almasıyla açıklanır. Hamilelik hormonları salgılanmaya başlandıktan sonra anne adayının metabolizma hızında da artış olur. Kan dolaşımı hızlanır ve organlara daha fazla kan pompalanır. İlk ay hamilelik belirtileri arasında ayrıca şunlar da yer alabilir. Yorgunluk ve uyku hali, mide bulantısı ve kusmalar, karın ağrısı ve kasık ağrıları. Özellikle istenen bir hamilelik ise anne adayı tanımlanamaz bir mutluluk ve heyecan duyguları hissedebilir. Hamilelik boyunca bebeğine en iyi şekilde bakma içgüdüsüyle hızla araştırmaya ve önlemler almaya başlar. Hayatında bazı düzenlemeler yapmaya karar verir. Hamile olduğunu öğrenen anne adayı ilk olarak bebeğinin tahmini doğum tarihini bilmek ister. Bununla ilgili hazır takvimlerden yararlanabilirsiniz. Veya anne adayı son regl tarihinin ilk gününe 280 gün ekleyerek kendisi de tahmini doğum tarihini hesaplayabilir. Takvimde son regl gününe 7 ekleyip ay hanesinin 3 çıkartılarak da bu pratik hesap yapılabilir. Hamilelik tespit edilir edilmez doktor anne adayının folik asit takviyesi önerir. Folik asit bebeğin nöral tüp gelişimi yani omurilik yapısının gelişimi için önemli bir vitamindir. Hamileliğin ilk 3 ayı boyunca aksatmadan kullanılması önerilir. Hamilelik planlayan kadınlar planladıkları günden itibaren folik asit takviyesi almalılardır ve hamileliğin ilk 3 ayı boyunca buna devam etmelidirler. Anne adayları en çok da döllenmenin gerçekleştiği dönemde ilaç, alkol ve benzeri faktörlerin bebeğe zarar verip vermediğini merak ederler. Hamilelik öğrenilene kadar olan süreçte bu tür faktörlerin bebeğe zararı olmadığı görüşü ağır basar. Ancak öğrendikten sonrası için aynı şey kesinlikle geçerli değildir. Anne adayları bu konularda hassas davranmalıdırlar. Hamilelik planlandığı andan itibaren bebek ve anne sağlığı için olumsuz olabilecek tüm faktörler ortadan kaldırılmalıdır. Daha önce düşük yaşayan, düşük tehlikesi atlatarak hamileliğini tamamlamış ya da bir önceki hamilelik sürecinde preeklemsi gibi sorunlar yaşamış anne adayları ilk muayenede doktorlarını bu ve benzeri konularda mutlaka bilgilendirmelidir. İlk aylık gebelikte düşük söz konusu olursa anne adayı önemli bir şey hissetmez. Regl kanamasına benzer bir şekilde bu süreci atlatacaktır. Hamile olduğunu öğrendikten sonra her anne adayı şayet varsa sigara, alkol gibi alışkanlıkları vakit kaybetmeden terk etmelidir. Bu tür alışkanlıklarını mümkünse hamilelik planladığı dönemden itibaren bırakması çok daha idealdir. Eğer rutin olarak antidepresan ve diğer başka ilaçlar kullanıyorsa kadın sağlığı doktorunu ilk muayeneden itibaren bu konularda bilgilendirmelidir. Doktora danışmadan hamilelik boyunca hiçbir ilaç kullanılmamalıdır. 1. ayı da geride bıraktık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala şuradan abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.